Say Oda, when you go to Naya, say Oda man pon me back. Any man pon. I'm a man pon. I'm a man pon. The sound of man pon my. Jump. A dom, any wine, a dom ni sachere for. A dom any amanian pon for our mudi a comensia. Dodo any wine. Dodo any contonchi. A boa a here kuma. Boahin and then 2 busuya. Omoba 9 ekopimo mensia. So omu ko jam omu hene amena sai akire open so. Oman no hwan omani asante. Dodo na ba 9 ko mensia. Se mampon enya hene. To omu ba be jam mamponfo. Mampon hene sai no se opem so nana otumfo. Sa o te chire samame na mentima anko dinkunim. Anfa enwere fita menchirewa. Na me awisia hene. Me mampon hene matumi nsaye. Yeni mantoa. Yeni kwa pra hene. Asamatu mu menhia hemfie. Ye kasa ohene bi ato ni nsaye a ekire sen. Na kasa gazette amu obi nya ohene kura no. Sa asam na bi so mu ntiase. Ene ye babaje hunim die kakra. Otumfo Mr. Tam kasiye kan tan kasiye se mena nani asia magwashia mena nani amani ampo mena nani bo ahyan ntuo mena nani akwa mu apan mena nani osebo nso odikan me ofa ye osebo nso a otoso mienu sompa mena nanom som sikadwa ana me osebo nso otoso miensa me beto aso misaibi yade Otumfo osantehine onwisia hiane me onifa hine me osahine panyine me sa wo chechire sama me na samantumi anko dinkunim anfa enwurafita amechrewa metume ya wada etu ntankase Dasebre mechia wo Mejuso minya yeah Mejuso pa yeah we there Dasebre na ba nche aboni bi anim ye kasa ohene bi ehai akire santehene na watu ni nsaye anase watu otumfo ntama sa kasa na kire sen na de na yebetim de case study na yesu e bibia frame yo message echia obi question obi sa mi je kasa obi ato otumfo ntama apaja sana obi sa mi ase chese anase watu ni nsaye anase watu ni nsaye okay you're picking one after the other inti yendi kan shase wo nsaye no because nsaye na chi ene ana entamto ne ba yakase nsaye ene dien nsaye ye se eya santiment mu ni asem ni eke ena yebi me nsaye pe abra yitu anamu bi ene nsaye yebetime nsaye yebekokon a nsaye yekoye yi a Isai ejani pa kwa Isai eyi yale no wu petu free egusuanim ana yebidi hene anahima so a normally yebidi hene a Isai so atiase ohima de wo Isai enti Isai a yedidi hene ho asem na yebekan Isai yedidi hene eye egusua ekuro oman na uba bidi wo muso no ensidia udi kan di enseno ewu ukuru udi ensi kire ukuru ni se una oba panye yu eyo hima yu no uda ho adi a kire na emu unu omu di ensi which is mu di ensi se odo adwumaden mfuntu hyehyeye pa ene bebe no mba betina na wudi omu uda ho adi so na ayo mura no mu di sibo ajeoso ene ye woni omu nsaye nsaye no usai kire ukuru ene mu mpenfo uya which is usai kire wonkunya sofo no mo so ya kire omu usai kire no usai kire omu na oyi wakukuru no wadan ho adi a kire kuru enu twema sentiment mu di ye wa sentiment nyina ewura
ono opim so say tu otosumienu prempre intino usai wi na sa oye man hene a ana ye osante hene brem pon a sa oye man hene a afei na ye de uba osua wi ne ye de uba ba kire yura se osua wi ni ama umre no ba bi so ya kire no se inchemu koso a edrum empempenso a uba bi so ya kire yura na ubegina yura animu a ubeda wo hu adi akire yura sampa oye odehie na akonya na wote no we odehie konkra uba betwa ofa ana wona nam edwuma so na unya edwuma so ebiti se uba ka kire otumfo se me ni pass mesia me gina hai sense uba besu akire opimso ntino apama ewo asante ene ukuru ne ntem no ena uba behye kina de ona na mo ye boa ema asanteman mpuntu course no ena uba bede iwura ohu adi akire iwura se uba betoa so omudo omunyuma pa no aba beka no waso afrem ana pomponso no wosai na usai wi a urbe krobia wonentam ubeka ukuru ntam se otu nsaye na no asa asre iwura ntam aka ntam kese aka se utu unsaye na which is the original kind went me anya ana we any amo kire opemso a utu ntam so ntam no in this case odi sre ama yewura abu bim wait makotena akunya ne so isa say opini ma osi bi kire ne dia which is odi akunya na ede odi ama enti wakantam se akunya na obetena so ehu asedi ani hu hye bia obedi ni na wadi yura ni asantmeni amebi aka okru so it is hard we ni entam ana say ensidi a wankasa wadi efa na mona uba bitu nti ene ye ntam no na wato ne ntam no me de to aso keke na aye simple amaye ene say de o kan ye nyina chi no ukotre krum ho no afi asase a no oton utoma we no asa aton asase ko na mani pa so mesi o na si ye a yesie emu wo ho no waton asase na edi akoton asie me o ka se wo ye no ma we nyina na ye bo ko adu kire osante hene enti ye bo ko na unsemu bana nim na no obo kokose no ma seni na wate na hwe esanse ubiso anyesa na oka eno atwo adwena baso umwa no abuna nimtia na ogusu na woye no ma bia ensem fata obi re ko obi na ne riti krum ho a osem yo hene na waje na fri kese no ma ensem fata nko a woton sase afi akonya na akotena so no se sika ko ho mpemprande ne hu se otutu odi abusiano obi antimi ma wani mpo no no afa adwene na wa jese wono ma wi nyina no enye de o hye bo se o ba be no entam no ensena wudi ye no enye no na wo ye no eno no se ba yurenum ba akumienu miensa na se kokoboko so na ye ya utimi itu ade sanse watu wontam entam na o de besra bie no wamfa ebu ni ani di amantam no etanse usre yura mtam na adigi akonya ne tena so afi unya tena so no enam si yura entam na ade sra bie ntino yura so ekro na odi so hene no emu nipa nyina ne nananom ena wo yeyu na akodi wo musinti no itimi ji wakonya ne free wensem oje ni se oje ni se wo yo something ni kiki ni mo oje sanse wato wontam entam no ayesi duabo wa wabo hu dua enyawa eno no ajima ko na omunye omutribiti anyasa na chese wato wontam nti eno no entam to no anase obi abusuasem nkunyasem na uyo hene no bi abeka yura ntamaguso na wonim se
and Tamna ya can go soon. Udibem, Utime the boss. What the boss were. Nayaba, Absamno, I san abeos open swasem, or no penny bit macanin time was. Like I say, Assembly Banimna or can. Nampa, Udibima, Sandy Pana or can Tangus, near Bonica. In fact, Sadia, your Bonica Kesipa. And I say, what the boss, not say, wouldn't say would default. Name with the boss were, I guess all day boss. While he and I the boss near could do, Nasa 7 no would differ. A fee. A homo be an imbeam. There's an tamno at one time. So what you say? Now, it be at the for the word and coming a bitch in Pembiati, I say, because Minister Donati, I say, and then you penny in an as ever it be and tamno on what you say. In tea, so to us, a question of Gusamino. In Cheyenne and Tamon, Namachishim. Where dear, when it becomes a sneak peek, and Tamno won't mean to hook a crunch, dear Tam. And Tam, in Senahobi, and I say, Abaco Simbia, Rubika, Abran and Yabre. Say what you say. Senahobi, and Abaco Simbia. Ye can't, let's say, ye can't a kind of namo, ye be a woody. So what you say. And some improving family say, baby, I know Mutino. Ye better shall we to Frihoma, or Munanamu Mukurin in our bopitin to Muka, Sadana, Sem C, and Mutimika say, Yawa Domka, Mikaya Wada Bonnie say, ye too free, Hamayakoya to Cotana for. Which me can Tam say, Ada Yoko, a Kunwea Yidim Kuku, a Tam Kessie, be a bosom Kessie be free answer. And somebody woman who do be so, which me can Tam say, Obadina Nima me or anybody, I say, ye num Sikasa Guniso, ye num I funny say, a bosom Gunisuma, or wish you yet free. Ahenia Kunyano Huntina, your one time Kessie, and Tam Guma who do be. Into the moment, always say, and Tam Akan, no Pims one time near Sreka, no Pims one time near ye, and pennies and Mams and I so Pims on I say Chirim, a year now more per bam and Eddie Santi, he no munyabi. And a story I work and Asafo. In Tunes, I will be overcome. Amukum, sorry, Amukum. I will be overcome Thomas Imbia or Amukum Hinawa. Let's say Amukuhini, they were to Fueja. Intino. Tamnu meaning in Tuesreka, let's just say, oh, Nasama or can also on no crepe and a dim cassim. And he said, anything beside no creno, what you ran tam is anity. Semetuasia, Onu Binya Sam. No, Gassa, or can't you run Tama? I guess what the injunction are to the Oyan Sunyasa. Inti say, open ya or can't also so into we bet him with the dear. It's him with the dear. On say, and we live in a different generation. So the same way, you know, you can't, you new generation, never been Tiasi. Ubia, but Tiasem Nibiano, a crack or boy in a money. A boy in a mania near the Quafo Abba Abachimu de Tia. It is a Sama Mutume and funeral. And tis a Sama, let's just say, and no, Obako, Nomako Yuma dear, and Sana, Fred, and Tamna, we are more ready. In tea. The moment I didn't junction battles, is some no court, any class of Quasam, and our consul. In tea, over train a man Tamno. You resist ye we, and I read not want to swear we. You are with me the chemo. And also, don't do we are in the Pacrona as 7 fan of honor with me the chemo. We just saw near Bomoka. Tambu, I tell we knew you say Boca. You saw a naja. You're I can say, and Tamuno, Geno, Unformating Quinidim,
na entansi bet enya dia ubia ne kabi keke omo a ayabusuasem ayunkunwasem ana esasesem a idimu pa na betima isiri rantam aka because anoma no nature tumi titima yede agya opem so se to abibio enu ntino yede mu nipa ne mu agapade nyina agya no nti so obi sisi wo kwan bia so a na open justice a ne mu nyi obia na asem bia na betima ke rantam obia na okantam na tam open there agise wo nipa no no hini bi na edi no hini de ne nkonya kase a oseso ne sisi ana abusu agapade bi na ekodi be utimi se rantam katoso ana se wade obi sisi ana wade obi di kwatikwa bi ije na nipa no ohwa oti akonwa so woni mama mere na utimi kantam yedi sisi ana odeje akisa na kantam abra kantam yo yebeda wase opanyin na yeda wase ne yehwe kasa bi se Gazette emu bi nyo hene Gazette emu bi nyo hene sa kasa opem so ne kane na emu se pina antiase ebi mpot meje ohene anosi bone kasa Gazette emu bi nyo hene e kire sen yo Gazette ampa Gazette entimu bi nyo hene Gazette emu bi nyo hene so ahenye eye abusua japade ahenye eye nanamu nhihye ya efiri soro iganzo carry Bible ni ma ahenye efiri soro ahenye efiri soro so inti ahenye eye nanamu nhihye ya omaya to free titi no Gazette and answer Gazette however ubisi atemini biano it doesn't mix one a chief so Gazette here a situation where institutional ya establish under Chieftaincy Act International House of Chiefs and omono under that act omo friend say administrators say me if I'm stand to be correct I'm say region BA in NIPA 5 as I say and yes our president and vice and more or less no according to say I am funi nyina no almost court no so that I say how much on mine ni ahensem ni sanoma no man na dia ni say a certain period of time before nini ho na make us before nini ho is after Kwame Nkrumah na aban na ne pere ni senko benya authority over all the chiefs and king in Ghana na ne target by Santifo because that time na ohine ahinyi no make maka say 75% aya Ashanti territory nti Kwame Nkrumah no be who say the only person that enclave no omutie no ayo Ashanti henepe nti so betimi ono be yo mampanyi no betimi nya authority over the people I just when he divide the rule so that some of the people might listen to him. No, it means they are opposing or something. I'm one, and I'm so man. Na manu dino. One chesed the nanka Kwame Nkrumah because of some fun or target you in Tino. Spiritually, no, I'm working on his behalf. In Tino, and ready as a double front. In Tino, almost set up a committee. Said the eminent chiefs nina hona omushia nti obi akudi ni obabi a na because of say ye wo ekrubia wo friend say omu for example mamemfa sampa nya example uko sampa mu
traditional council, Sampa traditional council. No, Sampa hini na head. Nana Samma Jafra on the head. Inti uko krubia na traditional council region ne wo ni sa yiru no. Omo susu wo omo aya omo fazi ku omate. Inti region ni nkuru ne wo ni nyina no. Omo susu wo regional capital no mo efe ne say traditional council also na president yi president ni vice ni ade sa and so no aba national try one no so intino so me semiti wase a ana se ai ni share se de be ya udi hin na oba be gazette amom. Oh, your original traditional council, your national traditional council, until region, all the cities within the region and our towns within that region. Until almost subject to national one. Oh, no national one in your traditional, national House of Chiefs. The National House of Chiefs, and I pick 555 from region. Yeah. I'm not very sure of the number. The traditional council in our region, no more about national. Now the national. National, when my I'm here recognized. Don't pay a gazette to say, Kuna, Otesuno. We are still in it. I find say traditional council now so Ajiwatu. It is it one. Let's say yet traditional council to the Arabia. Who are say national so as a Christian so now I don't know people who are now reaching on now anybody I have a book. You will they have a could be one side that is a Kunyana demand no we are pen. In this case, the case study be one and that associate. Hoping you can say another man any come on be obey original president. National Association. So another man henina o heni region dia o ye katasimu semeti amabono and enclave no ayui abusuan ko yi omo de hia abusuan pe ene yi ni hene na omo de odi hini bia so in we no me mama ne a afi yede na ko regional na wakọ regional House of Chiefs wo na afi de region no yede na ka ho na aba National House of Chiefs aba be gazette so intino just wedim so what it means is say edu time bi na ye select ahene mo be ko National House of Chiefs create me de ne kan ho because ni din ni document ni bibia na yen asantime mu de opemso bo hene a ba bi obo region no a we osante we share osante hene ase no so osante hene bo esi we hene pe wabusu endorsement na what they call region ko no nipa ne so onye say asante for ne bi wo bebia musi ni wo bono apart from Ashanti region no the second a year Asante our territory ho yepon in this obono president kwasa no mpinia we ye wo 500 other means with me ediako amwagaze bi ni sampadi ya do ma hene no say e wo se phone nso ma obema young boys akọ akoye aluta no matter of time na Ghana ni ede enuma edile enuma di agro o senka said o mutima e bold achi fene say boko ayifo hene no kusasi for enye kusasi no ayi fene say I'm proceed for hene thank you I was saying komoche do mahene and many occasions na me feel say NDC no in favor nti a matter of time and I say crime has no expiring date so what you say crime has no expiring date nti no so we no mo bi na ya nche na le be crime a bit matter we den one day we ababi ba no be say o pursue case na bit match
nti no yɛde no medi agro anyɛ saa nka national chiefs no ɔmo approve wi anaasɛ court approve wi a case close uni kwan sɛ go over court hyehyɛ no na just say uku over na just wakɔyɛ contempt so yɛ criminal so ate ase ɛno nti no so ubisa me anasa na tie na kyerɛ sɛ gazette no a statutory regulation it only acknowledges an existing authority. It does not confer on it. The person trying to say exactly. It does not confer. The person trying to say or hinin the wafa amamrani amania kwan so a sign. It sign actually in mind. That's all your mind has always trying to open so as antimem do no. Nessa open so na Nessa open so na ye overlord of that stool na. Wabe so ya kire no. Sameto wasi ya. Sa pepepe na tie so say asantimai no mimi fra asanti dwaben. Dwaben no e ka asantimai ho. Enti se ga dwaben ka asantimai ho. Sebi se na mimi ye di hie na dwaben akonya ato na makudi a. Mi so ai kire dwaben man wi a menya wo hene o. Ya me ye wo hene. Me so a kire mi mai. Me so a kire mi nkonya sofo. Me ye wo hene. Ahini ni ma benya no menhia. What it means in say there will be and I could be enti opemso na baba ma mahini no awie pay enti se me criminal beti say I say wasa akafo ma wasa be wa anwama e ohunu se wati ase enti hona e di ukone yesa usa ohuwi a enti na usa ohuwi a yeso out the part the goose so enam kumasima emis the kru kumasi no ene chesa asantemai women da ba fa kumasima enim no na tumi e wo wie ni obi a ye de wa kire ni pija okosuru ye de wo kire a no mo so ajiwa wa atu na afa agusua na ukodi made no omo so di ahurisi na na mo ye gidie no se na mo so di ahurisi se omo nya omo nsi anan mu na sa tumi no osantehini pe de se tumi ni mo na mo ahurisi na mo kyese tumi no omo kwa ewo pemso ho enti on se oman hini bi ewu opemso no kohwe ne last okohwe wi a ya se wo hu bia o de krase kan mienu no ayese no atwe no ayese no atwe o ayese no atwe mprensa no agini tumi because also asandima mutumi ni mfa nkwa asamado o pemso ho eni so ubenya unsi anan mu a ta tumi no o de ewura no o de amano enu nti ne ho na ahenni ni eje no nti opemso obi di man hene a o chi opemso pe na kwadwonfo na start ebe for some minutes and then we jani nsa o de tumi ne mo nti ono na oma waye o man hene afi na edimu if you na mabontia a bit my fro nana sanse o be di ade sanity yo ene that's a very ibeda wase na that's na ya saba onchen bi sapepe na nsa na me de beto so no we na ye ka no musi na asante de baby for de no mu ni ohenkese bia wo mu omo no ohima na yi ukire wi na usan kire ukuruma na epegya wa we ohene no eye sa na tie na ye de yewo opemso se tu a oye asante man nyina ewura nti omo musuma asante pe na sa hyehyɛ ye no ewo koma omo ena bo omo ho ban so tom hye sikadwa ase beka ne sa sanitie timi da ase channel so ene ni papi na ne di nkita ho nti obi kaka se binesa anya woda wo akwanya se wo so baba so na wabetneten kasa no ana se wabekere wadwe beka abusuen ho subscribe like video no na share ma pi na so enya bintie ana se omunya binhwe medase